Dengan TATE Orbital Automatic TIG Welding Machine, Anda dapat mengatasi tantangan pengelasan di sektor seperti makanan, farmasi, semikonduktor, dan dirgantara. Dalam industri makanan, standar kebersihan yang ketat mengharuskan sambungan las yang steril dan bebas kebocoran. Mesin kami menawarkan teknologi orbital yang dirancang khusus untuk memenuhi kebutuhan ini, menjamin keamanan dan keandalan di setiap sambungan. Mesin ini juga dirancang untuk menghemat waktu dan biaya produksi, menjadikannya alat yang sangat efisien untuk proyek besar maupun kecil. Kami adalah produsen terpercaya dengan layanan OEM/ODM yang dapat disesuaikan. Langganan, beri komentar, suka, dan bagikan video kami. Hubungi kami di info@oktate.com untuk informasi lebih lanjut.